Kai aku nui, kai aku rahi huri noa tēnā koutou katoa. Āpōpō, ko te rā tuatahi i raro i te taumata ohiti tuarua e matapae ai te Tāhuhu o te Mātauranga, ko ngā tamariki katoa e ono ki te 16 tau te pakeke ka taki hoki atu ki te kura. Ko ngā mātua kai te hiahia tuku anō i wā rātou tamariki kai te whai i ētahi atu tikanga whakatūpato ake. He painga, he ngau hoki ki tēnei whānau ki te hoki atu ki te kura āpōpō. I'll miss being in a space where we can focus on the priorities and I think that's something we'll take away is that we kind of jam pack our lives too much and we'll, we'll try not to do that again. They're ready, I'm ready and um, I'm not a school teacher so uh, they definitely need to get back there for their learning. Heoi ka hoki atu rātou ki te kura hou, he tukanga hou hoki, arā ko te 2 mita te tawhiti ki tangata kē atu. I guess the only probably reservation I have is around my 5-year-old starting because he doesn't quite understand social distancing, much like my 7-year-old, but she's a little bit older to understand. So I was a little bit apprehensive with him starting back, so we're going to stagger his start. I think I'll be apprehensive for a long time, but I do trust the process. I trust that we've been told it's safe to send them back and I'm happy to send them back. Me ū ngā kura ki ngā ture hou o te Manatū Hauora, ko tētahi me āta whaiwhai rātou i ngā tāngata katoa i tau atu ki te kura. I work in a school and we've been in quite close contact with the principals and with the teachers of the schools that my kids go to, and I know that they have like really stringent restrictions and guidelines put in place to keep the tamariki safe, and that's really important to me, and that I know that they do that, so I feel comfortable sending my children back, yeah. We've had a lot of time, obviously, to practice hand washing. They've all got their own sanitisers in their bag, and we've just explained that there's no hugging, try and keep to yourself as much as you can. Ko tā te Tāhuhu o te Mātauranga me kaua rātou e tuku hā tētahi ki tētahi, me kaua hoki e pā atu ki tētahi atu, me ū hoki ki ngā tikanga akuaku. Aroha Treacher, Te Ao Māori. He kura i Te Hiko o Te Ika kei te whai tikanga whakatūpato ake i roto i āna whakahaere i raro i ngā āheinga o te taumata ohiti tuarua. Ko te rangi āniwaniwa ka whakamahi tonu i te ipurangi e ako tonu ai ngā ākonga i te kāinga, heoi he tokoiti ka taea ā-tinana atu ki te kura āpōpō. Ko te tumuaki o te rangi āniwaniwa ko Te Irirangi Tāwhara kei te tūhono mai ki te kōrero i te āhuatanga mō tā rātou mahere ki tua. Te Irirangi, tēnā rā koe, i pēhea wā koutou ko te poari whiriwhiringa me te Manatū e tōtara wāhirua ai te whakaako tamariki ētahi i te kāinga, ētahi i te kura? Hi, tēnā koutou. I te putanga mai o te ito Karauna, nāku pai whirinaki me taku tumu i kaha whakarite he māhere haumaru. Nā runga i te horo me te mahi ngātahi i hakakorengia ngā mahi ki te kura, ka hua mai ko tō tātou kaupapa wānanga ki te kāinga. I ngā wiki kua taha ake nei he nui ngā hui ki te taha o te Tāhuhu, Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa me tō tātou kāhui o Te Tai Tokerau a Te Kōtū kia whakaaro e pēhea, e ahu pēhea ana tātou. Nā runga i te whakaaro o te haumarutanga, i huri tō tātou kura ki te ao hangarau. Hei whakahere tonu ko ngā mahi a te kura mō ngā whānau horekau ipurangi i hanga he kete ako. Engari ko te mea nui mō tātou ko te haumarutanga and kia ū tonu te whānau me te kura ki tō rātou tino rangatiratanga. Kia ora. Ana, e aro pēhea atu ana ngā mātua, ngā whānau ki tēnei mahere ako a koutou? He nui rawa te tautoko o te whānau ki ngā whakahaerenga o te kura. Ahakoa te reo ohorere me te noho tāpui, e hari tonu ana te nuinga. Kua tae ki te wiki tuaono o tō tātou kaupapa. I tērā wiki i karanga he hui ataata kia kohia mai ngā whakaaro me ngā hiahia o te whānau. I rongo atu i ngā wero nui pērā ki te hononga o te ipurangi me te hononga ā-hui ataata nei. Tā ētahi he pai ake te ako ā-kanohi pērā a te Māori mō wētahi o ngā hunga. Engari e whakaaro tonu ana mō ngā rautaki hei hakapai, hei whakawhanake. i ngā mahi o roto i to tātou kaupapa. E ora. Kai te tauwhirotia e te Manatū ngā whakataunga a te kura i roto i wā koutou whiriwhiringa i te wā o te urutā nei? Kei tēnā kura, kei tēnā rohe pea wā rātou ake mana whakahaere, ā rātou pūkenga, anō nei ā rātou ake tangata hei hanga he huarahi pai mā rātou. Koinā anō, nā te kaha o tō tātou poari me te tumu, me wā tātou whānau, kua hanga he mahere pai mō tātou. Ā, he haumaru, ā, e ū tonu ana ki wā rātou nei hiahia, ā, ki wā rātou rangatiratanga. Ā, hei āpopo, mō te tokoiti e hoki ana ki te kura, ā, kua whakarite aku tini whetū e Whaea Dowd rāua ko Whaea Shelley i tētahi kiriata e mau nei ngā tikanga mō te taumata tuarua. Me ngā mihi nui hoki ki ērā whaea. Āhea hoki atu ai ngā ākonga katoa ki te akomanga ako ai? Ā, ka haere tonu ko ngā mahi o te wānanga ki te kāinga, engari e rua pea ngā wāhi ako. Ā, ko te tuatahi ki te kāinga, ka rua ki te kura. Ā, nō reira, hei te hekenga ki te taumata tuatahi, ā, ko te nuinga ka whakaae, ā, kia hoki anō, ā, wā tātou tamariki ki te kura. Engari tāria te wā e huri ana te ao, ā, i te rā i te pō, ā, nō reira, ā, ka tūwhera tonu te ngākau me te wairua. Ka tika hoki tēnā. Te Irirangi Tāwhara, ngā mihi nui ki a koe i ēnā kōrero. Tēnā koe. Kia ora. Ki Te Tai Tokerau tonu, he ngākau nui ōna kia whai reo tūturu ai te kāinga i te Whare Paremata. Koinā tā Mariameno Kapa Kingi, te kaitono hou kua whakapuakingia e te Pāti Māori hei whakataetae te tūru Māori o Te Tai Tokerau. Anei rā te pūrongo a Dee Nathan. It's much about acknowledging who you are and what they know you've done, where they know you've succeeded and even where they know you've failed. You know, and they love you anyway and they trust you to carry their voice, which means I have to listen more. I have to listen and understand and be able to carry that and fight for that. He tangata hou ō runga i te waka o te Pāti Māori kua whakamānuhia anō ki ngā wai o Te Tai Tokerau. E te iwi, tēnā koutou katoa. Ko Maria Meno Kapa Kingi tēnei e mihi atu ana ki a koutou. Ko hau tētahi kaitono I raro i te maru o Māori Pāti ki Te Tai Tokerau. Tēnā koutou. E hia nau ki te, ki te kōrero te reo o te kāinga i roto i te paremata. Koinei taku tino hiahia. I rongo atu ngā reo o te kāinga ngā wiki kua pahure e raru i te Covid 19, tino mōhia nau te reo o Wainui, te reo o Whaingaroa, te reo o Pupuke, te reo o Ngāti Kurī. Tino mōhia nau ērā tino. Hiahia i ia marae, i ia whare, i ia wāhi reo. Ā, konei taku hiahia, haria tērā reo, kore tētahi atu, nā rātou te tino reo. Konei taku hiahia, haria tērā reo i te, i te Pāremata. Koia rā. Te kaiārahi mō ngā kaupapa whare ki Te Rūnanga o Whangaroa, ko Maria Meno tētahi o ngā pou kawe i te rautaki a ngā iwi hei ārai i te mate urutā. Tino tū, tino kaha mai ki te kōrero, riri mai ki ētahi, hari mai ki ētahi, ā, it's been one of the most revealing and telling times of what whānau are saying. They're not waiting for anyone to tell them, eh? You know, we didn't, Te Tai Tokerau, we didn't wait for anyone to come and say, look, we're going to give you this and we're going to do this. That did come. And aroha ki tā tātou whanaunga i roto i ngā, ngā agencies katoa, e tika ana tēnā. Engari i muri i te, tā rātou taenga mai, e mahi ana mātou, e whakapiripiri ana rātou ngā, ngā chiefs me ngā chief executives tini kia kōrerohia, kia mahia te mahi. So um, it's, it's, I couldn't be more excited and proud to be part of that movement uh, of Te Kahu o Taonui i roto i Te Tai Tokerau. No question, no question. But then, you know, last week obviously with the new legislation passed targeting our people, what's your... What's your... My view is that was a... Um, the type of thinking and I guess the, the actions that, that missed our kōrero. It, it reflected who wasn't in our whare. It reflected the distance between what we know and then suddenly what we were told about what we do and what we don't do. So it was, a, a in my view, was a completely unwise and um, disconnected conversation to what we know. Nō ngā kāwai o Te Aupōuri me Ngāti Kahu ki Whangaroa, ka hia nei tau a Maria Meno kei ngā wāhanga o te hauora me te mana ā-iwi. I a ēnei e aro ana i te ara e kitea ai te oranga ki tua mō tana iwi. There's now the recovery plan and we've already got our ideas, we've already got our own solutions. Uh, we need people to understand it and if we don't, then we're just, we're going to be far more explicit. And I think the Māori Party approach and um, plan is all about that. It's all about bringing that explicitly and, and unforgivingly nearly. D Nathan, Te Ao Māori.